Tere taaskord neljapäevasel päeval. Kuuleme ja vaatama meie autokultuurilist podcasti Petrolheads podcast. Ja täna on meil külas Andrei Hrustaljov Lowtown Workshopist. No nii, tere Andrei! Tervist! On rõõm lõpuks siia kohale jõuda. Olen alati tahtnud, kahjuks sellele hooaja lõpetamispeole mina ei jõudnud, et täna siia tulles väga põnev oli siin ringi käia, vaadata ringi erinevaid masinaid. Aga täna tahaks rohkem rääkida sinust. Okei. Mis meest sa oled ja kust sa tuled? Tallinnast, ikka Tallinnast olen. Tavaliselt meil on nagu niimoodi, et me alustamegi algusest, et teada saada, et kust nagu juured tulevad, et kuidas üks inimene või jõuab sinu puhul veel eriti selliste madalate autodeni. Ja kui vaadata selles mõttes Andrei fotofeedi ja scrollida sinna natuke allapoole, siis ma enda üllatuseks avastasin, et sa oled tegelenud nagu väga paljude, väga erinevate asjadega, mis minu jaoks selle praeguse imagoga nagu mitte kuidagi kokku ei lähe. Yeah. Et sa oled tegelenud mingisuguse võistlustantsuga, mingisuguse rattasõiduga, mingisuguse, ma ei tea, mingisuguste kursustega veel, oled midagi müünud. Et sa oled selline, tundus nagu, et sa oled päris aktiivne inimene olnud läbi terve elu ja nüüd sa lõpuks jõudsid nagu normaalse hobi juurde. Jah, ilmselt see on tõesti nii, aga seda teekonda põhimõtteliselt ma nimetangi ennast otsinguks, et kõik need asjad, mis ma olen läbi elu nagu proovinud, ei olnud õige asi. Ehk siis, mingi hetk 2013 jõudsin enesearenguni ja siis sain aru, et peab elus midagi muutma, midagi endaga tegema, et otsima seda, millega ma südames tahan tegeleda. Aga ma ei teadnud, mis asi see on. Ja siis ma hakkasin katsetama. Purjetamine, kinnisvara, tsikliga sõit, seal igasuguseid asju olen proovinud, mõnda aega tegelenud, kuigi teadnud südames või kuskil hinges, et ei kliki, et jah, on põnev, jah, on mingisugused, mingi adrenaliini pakub ja nii edasi, aga ei ole päris see. Ja kui vastata sinu küsimusele, kus need juured tulevad, kus need autod minu elus jõudsid, tegelikult nad on jõudnud lapsepõlves. Minu isa on eluaegne veoautojuht ja tal on oma väike ettevõte. Ja väga hästi mäletan, kuidas väiksena me oleme iga aasta külastanud Sinist paviljoni, Motorexi, seal vaatanud tuningosa, uute autode tutvustust ja käinud autoüritustel. Ja ilmselt see pisik on sealt tulnud, aga mingi hetk ma jõudsin täiskasvanuks. Sain täiskasvanuks ja põhimõtteliselt mõtlesin, et eks see auto ongi punktist B punkti sõitmine, et miks peab sinna sisse kulutama, see ei ole ju ratsionaalne investeering või ratsionaalne kuluartikkel. Ja niimoodi ma ennast piirasin sellest vägevast valdkonnast. Selles mõttes päris drastiline muutus, et nagu, sa oled nagu see, vaata see, nagu õige investeerija, et sa ühtegi eurot enda peale ei kuluta, et sul on kõik on nagu väga läbimõeldud ja nüüd sa järsku nagu lähed nii hulluks, nagu sa praegu seda teed. Ja 4 aastat tagasi umbes sain aru, et ei saa niimoodi nagu edasi seigelda, et tulebki enda sisse vaadata ja mis see südame kutse nagu või süda räägib, et kui ta tahab tegeleda autodega, siis tulebki tegeleda autodega ja siin ma olen. No see rattasõit vist, see downhill või kuidas seda nimetasid? Jalgrattatrail. Jah, trail. See on nagu isegi suge off-roadi auto võib-olla, kui mingit paralleeli üritada tuua, siis sellega, ei tea, kind of. Küll, et sul on kiirus, sul on... Need on jumala hirmsad, ma olen vaadanud neid videosid. Adrenaliini on seal küll, jah. Kiirust just kui tehnilist poolt natuke rääkida, siis kiirust just seal ei ole, pigem tehniline, et see ongi ratta seljas üle takistuse nagu saamine. Okay.
Võib-olla aga panengi selle selles downhilliga osas, sisse. või dirtiga või streetiga, et neid või siis suundi on nagu nii palju. Aga eks ta ongi see tehniline pisik, vaata ikkagi oli sees ja nüüd ongi see, et jällegi, kuna jalgrattatrajal ei ole ka päris siuke hästi levinud kultuur, siis ka madalad autod on ka justkui subkultuur autondusest, et Sulle meeldib olla kuskil nagu mulle meeldib olla teistmoodi, kuskil on ju? teistmoodi ja ilmselt see ongi see. Okei, aga samas nagu ma mõtlen, et igasugused erinevad need seiklused või kogemused, need annavad eluliselt ikkagi endale juurde selles mõttes, et igast valdkonnast sa saad kas või siia oma tänasesse hobisse igasuguseid asju kaasa võtta, et selles mõttes. Okei, aga mis kindlasti kõik huvitab mind küll, mis see esimene auto oli, et ma nii palju üritasin kerida, aga ma ei ole kindel, kas see oli see A6 või mis see oli? Nüüd ma teen väikse põige sinna esimese auto juurde. Okei. Et see oli tegelikult see, kust mul see arusaam jõudiski, et auto peabki olema A-st B-ni, et utilitaarne, praktiline ja nii edasi. Lapsepõlve või siis teismeelise ja unistus oligi Nissan 180 SX. Ja ma mäletan, kogusin raha, see oli aasta 2007. Läksin Hiiu parklasse või siis selle auto platsile. Hiiu aed oli, jah? Hiiu aed või midagi sellist oli. Mäletan, kui praegu tume halli värvi, ilus, istusin sisse. Ma olen 2 meetrit pikk. Lükkasin end tahapoole, saan aru, et ma ei mahu, vaatan müüjale otsa, kas see on kõik, ta ütles, see on kõik. Ma olin väga frustreeritud. Ja siis ma sain aru, et okei, tundub, et päris sportlikud autod ei ole minu jaoks. Ja ma läksin, ostsin Nissan Primera 2.0 turbodiisel, 66 kilovatti. Hea vahe nagu seal selles mõttes või No absoluutselt midagi teist laadi. Ja siis sa olid nii pettunud, et kohe nagu emotsioonide pealt läksid, võtsid esimese auto, mis nagu kätte sai. Mis oli praktiline, mis 4 aasta jooksul põhimõtteliselt ei lagunenud, ei olnud ühtegi probleemi mootoriga. Sinna sai kõike, mis oli vaja nagu sisse laduda, ta oli mitte universaalkerega, vaid luukpärakerega. Ja see oli B11 kere. Ja ma arvasingi, autot ei ole minu jaoks. Aga... Mis on huvitav? Ja nüüd jõudsime selleni, et esimene auto, kus ma lubasin endale autodega hakata tegelema, oligi Audi A6. Aastast 96 C4 kere, tumeroheline. Hästi kogemata tegelikult ma ei kaalunud üldse Audi ostu, eriti esiveolist, aga naaber mulle pakkus, tal oli ühel tuttaval pakkuda väga hea seisukorras, hästi soodsalt ühte eksemplaari ja siis ma käisin, vaatasin ja istudes sinna tekkiski siuke 90-ndates siuke õige vibe ja kõik see lõhn ja see, et ta oli tõesti väga hea seisukorras. Siis me müüsime oma pereauto ja ostsime vana Audi. Mis see pereauto selleks hetkeks oli ka midagi juba järgmist? Selleks hetkeks oli Mazda CX-9, üks väga suur SUV, linnamaastur. Kuidas pere sellega nõustus? Nõustus. Ei, tegelikult abikaasale ja suur respekt ja kiitus, et selles osas ta mõistab ja ilma selleta ja ilma selle toeta ilmselt seda kõik ei oleks. Kas ta on ka kuidagi nii-öelda autoinimene või ta pigem elab sulle kaasa? Elab mulle kaasa, et seda hobiautot veel otsime. Ma tean täpselt, mis talle meeldib, ta teab ka täpselt, mis talle meeldib, aga veel ei ole jõudnud sinna, et ta ise hakkaks midagi nagu tegema. Okei, aga kuidas sa selle Audiga nagu siis jõudsid sinna, et sa nagu vaikselt hakkasid ikkagi putitama seda või niimoodi, et ma nägin, et see mingi edevad väljad olid sinna alla igatahes pandud ja madalaks oli tehtud. Mul ilmselt visioon oli sündinud juba varem, sest ma seda stance-kultuuri jälgisin pikalt. Ja ilmselt seda kõike
mis ma olen näinud, tahtsin ka sellel kerel nagu ellu viia. Ehk siis madalaks, ilusamad väljad, õhkvedrustus. Ja kui see kõik sai peale pandud. See oli ka õhu peal, mitte lihtsalt no alguses olid koilid. Makitamadaldus või kuidas seda nimetakse. Ja ei, seda teed ei läinud, kusjuures osaliselt läksin ja ma olen jällegi, ma tellisin enda jaoks esimese hästi kalli koilide seti, mis oli Technics sellele kerele. Panin alla ja sain aru, et kuramus, no ei istu niimoodi, nagu ma tahtsin. Ikka liiga kõrge. Ja siis ma võtsin rällaka ja lõikasin need koili vedrud madalamaks. Klassika. Klassika, jah. Aga õhu peale ehitamine oli kuidagi justkui järgmise aasta idee, et mitte väga palju kulutada ühe hooaja jooksul. Aga kuna ma ikkagi ei jäänud rahule, siis õhk läks juba sama suve jooksul ja augusti lõpus või septembri alguses, millal see motoshow Tartus toimus, siis kandideerisin sinna ja osalesin ka, sain esikoha. Jah? Ja kuidagi Seda ma ei teadnud. Ma ka mõtlen. Üllatavalt. A6 Avandiga saab esimese koha. Aga siis oli aasta oli siis... Aasta oli 20 vist. Ja 20 ja kategoorias oli 4 autod. Okei. Mis need teised olid, mäletad? Ma mõtlen, sellel ajal oli suht autoskeene ikkagi olid nagu ka Eesti nii väike oli teada. Tegelikult oli juba sel ajal oli juba. Mäletan, et ilmselt kui oleks Browni ka selles kategoorias, siis oleks raskem, aga tema läks sinna 10,000+ tuuning. 2000? 2020. 2020, ja siis ta seal võitis, aga need, kes olid veel, tead, kohe praegu peast ei ikkagi. Okei, aga mul on siuke küsimus, et et sa tegid neid selle Audiga ehitasid, aga kust need nagu teadmiste pagas tuleb või panid nagu tegid YouTube'i lahti, et how to install coilovers for Audi? No ilmselt jällegi see, et üks asi on läbi aastate mingisugune kogemus autodega tegelemisel. Sest teine asi on see, et kui oli mingi küsimus, siis sai isa poole pöörduda. Et ta on eluaeg oma veoautosid ja sõiduautosid ise remontinud. Aga ilma YouTube'ita ikkagi ei saa, et YouTube ja Google teab. YouTube'is saab täna kõike õppida. Kõike põhimõtteliselt. Aga oli sul mingisugune tutvusringkond, kellega sa näiteks ka täna läbi käid, et kes sind juba aitasid või kellega sa nii-öelda koos käisid kuskil ja kes sulle neid teadmisi jagasid? Ja sellel hetkel ei olnud. Et sellel hetkel oli ma siuke üksik. Siis kui auto valmis sai ja siis juba 2021 põhimõtteliselt me jõudsime selleni, et saime omavahel tuttavaks, kes nüüd kõik poisid sellel LTV-sis on. Minu meelest päris keeruline tulla kuhugi nagu teise teemasse ja sa oledki täiesti üksi ja sul ei olegi tuge, selles mõttes on julge samm või siuke. Minu meelest on see suhteliselt nagu harukordne nähtus ka. Pigem jah, sa kuskilt kõigepealt lähed punti ja siis selles pundi sees sa arened nagu, aga sul on nagu vastupidi, et sa kõigepealt üksi arenesid juba kuhugi maani ära ja siis leidsid samasugused. No nagu õnneks meil on Instagram, internet jällegi foorumid, kus sa suhtled inimestega, arutled mingeid probleeme, mingeid lahendusi ja selles osas see suhtlus kindlasti ei olnud nagu puudu, vaid võib-olla lokaalselt Eestis, Tallinnas mul tol hetkel ei olnud neid inimesi, kes pakuksid tugi. Okei, aga selle A6-ga põhimõtteliselt tegid õhu paigaldasid ise või sa lasid kuskil ise või? No mul oligi see huvitav, et see, mis nagu tõesti nagu pakkus kuskil kodus garaažis siis vaikselt niimoodi? Isegi mitte kodus, õues põhimõtteliselt. Oi jumal, crazy. Jälle klassika, et nagu aga magala parklas seal teiste autode vahel ja vihma sajab ja siis vahepeal käid toas käsi pesemas ja 9. korrusel. Jah. Okei, aga kas sa seal mingisugused modifikatsioone tegid veel, et lõpuks panid õhu peale selle, ma saan aru, et järgneval aastal? Kõik modifikatsioonid, mis ma ette võtsin, olidki pigem seotud välimusega.
et vahetasin tulesid, panin Ameerika tuled. Ma korra küsin siia vahele, mis need Ameerika tuled sellel autol tähendavad? Sellel autol tähendavad seda, et ees suunatuledel on kollakad need reflektorid. Muidu on valged või? Ja, muidu ei olegi üks neid. väike osa seal sees, kollast värvi. Ja siis tagumised tuled on siis lühikese numbri jaoks on laiemad. Ehk siis, jälle pole tähele pannud. Ja. No neid, siin Euroopas neid väga palju ei liigu, sest aga Ameerikas jällegi. No see on vice versa, et ameeriklased just tahavad euroluki. Vastupidi, ja meie kõik tahame. No see on loogiline, vaata tahad natuke teistmoodi jälle, mitte kogu aeg kõik halmassi, et kas või see väiksed detailid ära muuta juba tegelikult aitab, on ju. Okei, aga see mingi värvitud oli ka kuskil? Ta oligi väga clean, ja ma tahtsin seda cleanina nagu alles hoida, et ta oli hästi säilinud ja mõned osad olid üle värvitud, aga selles osas ma tõesti välimusega või selle värviga ei pidanud midagi ette võtma. Aga mis siis sai? Sai nagu list sai otsa, et... List jõudis sinna, et ma sain aru, et seda edevamaks teha on vaja hakata aerokitte vaatama. Aga sellele kerele neid ei ole väga palju. Ise mõtlesin, et võib-olla ma ei olnud veel nii küps või osav, et hakata midagi ise nullist meisterdama, selle makrofleksiga mängima, on ju. Sest kõik muu, mis turul oli, see ei näinud minu nagu visiooni järgi nagu sobiv. Sellele kerele vist väga palju ei pakutud ka eriti midagi, et mingid triigerid olid võib-olla kõige julgemad ja... Ma praegu mõtlen, et päris lahe näeks välja küll tegelikult, võib-olla. Audiga tegelikult saaks teha selle kas IMSA siis võidusõidu stiilis on ju, või siis ABT pakkus S2 Coupe oli siuke widebody on ju. Et saaks ka midagi võib-olla sellise stiilis teha, aga no see on juba jälle siuke keerulisem teema, nagu sa ütlesid, et seal on makrofleksi ja igasugust vormide tegemist. Natuke lisama juurde. Ja siis oligi nii, et list oleks, või selle sama projektiga võiks nagu edasi minna, aga huvi oli proovida midagi muud, klassikalist, vanemat ja see oli see hetk, millal ma ostsin C2 Audi 100. Kas see Audi on kuidagi sul juhuslik valik või on südamelähedane või mis see põhjus on, et sa valid nii ebapopulaarse auto? Jaa, ilmselt nagu ma mainisin, C6 oli juhuslik ost, see lihtsalt võitis mu südame selle oma seisukorra ja tegelikult, mis ma nagu tundsin olles ja sõites selle autoga. Ja C2 ostsin põhimõtteliselt ainult sellepärast, et kuna juba oli üks Audi, enam-vähem ma sain aru, et need C3 keere vanem 100, C2 oli kõik sarnased tehniliselt. Tahtsin C1, ehk siis esimest Audi 100, aga nende hinnad Euroopas hakkasid nii palju kasvama tänu sellele, et kõik ostsid torikuid, et teha stentsi. Eurostansi, vana, ilus, taastatud, madal ja see tõstis hindasid. Hammas ei hakanud peale ja vaatasin, et väga huvitav, nagu ma ei teadnud sellest Audi järgmisest põlvkonnast nagu midagi ja leidsin, et Euroopas oligi vist 4-5 projekti ainult selle baasil. See on okei, huvitav, aga prooviks ostan selle taastamiseks. Hea või halb otsus. Läks aega 3 aastat ja sellest me oleme filmi ka teinud. Kas see õpetas ka midagi nüüd tagant järgi, et ütle üks soovitus, et milline see toorik võiks tegelikult olla? Jah, ärge ostke kõige soodsamad toorikud. Kusjuures see on vist nagu, ma ei saa isegi öelda üle ühe, vaid peaaegu iga inimene, kes on sellised projektid ette võtnud, ütleb seda tegelikult. Isegi olen ämbrisse astud, mõtled, et okei, ma natuke hoian kokku, et enam-vähem tegelikult tundub, aga kui sa hakkad tegema, siis vaatad, et... Ilmselt mängu tuleb ka see, et mis su idee või lõpptulemus on, et kui sa tahad tõesti pulkadeks ta võtta ja siis kokku panna, siis
ju vahet ei ole, sa võid ka prahis põhimõtteliselt teha midagi, oleneb kerest kui sul on muidugi. juba plaanis lõigata või midagi teha sellega, siis tõesti ei ole jah Aga mingit... kui ikkagi minna pigem väiksemate eelarveteed mööda, siis alguses kulutada natuke rohkem, siis on hiljem vähem juurde investeerima peab. Et muidu on see, et alguses nagu säästad, võtad selle kõige soodsama ja pärast tuleb niimoodi, et maksa ei ole. Tegelikult see, kas see toorik oli seal komplektne või oli seal midagi puudu, ma nüüd ei mäleta? See esimene, mis Saksast tuli, ta oli komplektne, aga ta oli läbi mädanud. Sealt ma sain mõningad jubinad pluss salong. Et salong oli väga hästi säilinud, sest auto jäi seisma aastal 70, ma kohe ütlen, ta oli 81, ta jäi seisma aastal 88. Täitsa seisma ja siis ta kuuris seisis. Ja kuuris oli niimoodi, et kuur oli põhimõtteliselt läbi puhutav ja no ikkagi vesi tegi oma tööd ja auto kuskile ka maa sisse nagu kasvas ja nii edasi. Aga salong oli puutumatu. Ehk siis ta tegelikult sõitis reaalselt nagu 7-8 aastat. Ja salongiga ma muud ei teinud, kui tegin puhtaks ja siin selles autos on see niimoodi. Vot see on hea. Mina ütleks, et tegelikult on ikkagi väärt ost, et olgugi, et kere oli mäda, siis selliseid asju komplektsena naljalt ei saa. Sa oled kõik õigesti teinud. Tavaliselt pead veel otsima, kas kellelgi on kuskil seda istet või istme, seda peatuge või mingid väiksed asju. Sa otsid võib-olla mingid väiksed plastikud või klambrid, mida tegelikult nagu ka ei ole üldse. Et kui sul on viisakas inimene on lihtsalt sõitnud ja korra on hooletu olnud seal hoiustamisega, siis ei ole hullu. Ma ei tea, palju sellel autol üldse tükke on, võib-olla ei ole. Ma tahtsin just küsida, et kui raske üldse seda leida oli nagu, et esimese, ma saan aru, sa tõid Saksast, see, mis oli nagu see Barn Find või ma ei tea, mis Barn Find oligi, tõin siia, hakkasin lammutama, jõudsin sinna, et proovib äkki keret taastada. Viisin sõbra juurde, see läks suure kaariga Saaremaale Rauno juurde ja seal Meelis tegi livapritsi ja põhimõtteliselt oligi niimoodi, et kus metall on ja metalli pole. Ja siis ta livapritsitud läkski vana metalli kokku ostu, kus mulle maksid nii vähe raha ja tegi komplimenti, et nad ei ole nii puhad kered kunagi kätte saanud. Päris kurb. Jaa. Livapritsitud. Maksid ise peale ja said vähem raha. Oli valus. Ka. See oli ma arvan kõige suurem see nagu tagasilöök, sest sul on hunnik detaile ja kere ei ole ja mis sa nüüd edasi teed. Ja kuidagi siin kambaga hakkasime uut keret otsima ja Audi foorumis jällegi Meelis kuidagi leidis inimese, kes kunagi on mingit sarnast müünud, just pidi nagu juba taastatud kere olema ja nii edasi ja siis ta oli müünud juba järgmisele inimesele ja siis ma kõigiga järjest võtsin ühendust ja see oli Einari käes ja Einar ütles, no ma emotsionaalselt on veel nagu sellega kokku kasvanud, et räägime ja siis sai kokkuleppele, et sain samast Eestist siis ikkagi? Keilast. Ja lähedal. Jah, et aga temal siis oli seisukord, sellel oli juba nagu... Sellel oli niimoodi, et kere oli justkui tehtud, oli vaja nipet-näpet seal veel teha ja siis ta läks kohe värvi alla. Okei. Ja siis järgmine osa oligi komplekteerimine ja ehitamine, aga mootorid olid erinevad. Sellel oli juba rida 5, mida ma tahtsin esialgu sellele Saksast tulnud kerele nagu swapida. No sellel oli juba olemas ja need tegi natuke asja lihtsamaks. Sul nagu jälle ühest äärmusest teise, et kõigepealt said nagu sükse täiesti luhta läinud projekti ja teine oli nagu väga hästi ettevalmistatud. See on vabalt hingav, on ju? Vabalt hingav, jah. Nendele Audi 100 kerele ei pandud turbot, seda pandi ainult Audi 200. Aga turbakas esivedu kahjuks oli
tol hetkel veel, sest Quattro tuli alates Audi C3-st. C3 ja C3 kered olid juba tsingitud, sellepärast neid on nii palju ka säilinud siiamaani ja kõik need C2 on põhimõtteliselt ära mädanenud kahjuks. Palju neid üldse on, oled sa nagu vaadanud, noh, ma mõtlen siin Euroopas näiteks, et kui sa otsisid, et kui kerge või? No, selles osas Euroopas ma tean, on üks klubi, just selle generatsiooni klubi, siis Inglismaal oli vist midagi. Eestis minu teada liikvel on ala 10 autot võib-olla maks, kellel on mingis protsessis, kellel on täitsa sõidukorras, aga hästi vähe. Pigem Me oleme veel. Aga pigem just selles mõttes on nagu lahe valik, et vaata, sa enne küsisid, et millest siuke otsus, et mulle meeldivad ka sellised nagu mitte liiga ettearvatavad otsused või ettearvatavad autod, et noh, see ei ole siuke, mida sa kujutad ette, et oleks loogiline selliseks projektiks teha. Ja selles mõttes ta on ikkagi läbimõeldud disainiga auto kohe algusest peale, et ta ei ole mingisugune selline odav, kuidas ma ütlen, odav tarbesõiduk, et tol ajal ikkagi seda disainiti mõnuga. Hästi ilus on, jah. Et see annab sellele ka lisaväärtuse, et seda on oluliselt lihtsam ka, ta on ootamatu valik, aga seda on lihtsam ka ilusamaks teha. Seal on vaja nagu teatud väikseid muudatusi ja see näeb kohe hoopis teine välja. Ma mäletan, kui see valmis sai, kuidas internetikehas, noh, siin Eestis nagu, et kõik need igasugused Eesti carspotterid või mingid enda sõbrad, siis nägid, noh, terve Instagram igal pool oli täis seda austat, et lõpuks on kuskil liikumas nähtud ja nii edasi, et hästi tore on alati siukseid hetki näha nagu, et siuke rõõmus. Aga selle autoga oled sa nüüd lõpule jõudnud? Olen mingil määral lõpule jõudnud, mingil määral nüüd ma teen ta natuke juba ringi, sest no põhimõtteliselt välimus on tal 95%, 96% valmis. Ainuke asi on võib-olla, meil on mõned jutud Jarmoga. Okei, saan aru. Ma korra mõtlesin, mis see Armo siis. Jätame ta sinna. Ja siis ma teen ka pakiruumi ümber, et ma koristasin selle nüüd suure kohvri sealt kirstu välja, et see on tõesti nagu tegi pakiruumi nii juba praktiliseks, et kõiki asju oli vaja siis tagumises reas vedada. Aga kuna tõesti on plaanita ikkagi üks hetk maa müüa, siis ma teen pakiruumi praktilisemaks, et teen õhusüsteemi ümber. Kas sa arvad, et see inimene, kes tuleb seda konkreetset autot ostma, on praktilise väärtustega inimene? Tead, ta võib olla, ta võib mitte, aga selles osas, kui ta ütleb, et näiteks ma ei taha õhkvedrustus, siis mul on olemas ka originaalne vedrustus alles, et ma lihtsalt vahetan välja ja ta on suht stokk. Jah, sul ei ole mitte midagi selles mõttes seal nagu lõigatud ega tehtud, et paned tavarežiimida kõrguses ja siis ongi tegelikult nagu originaal. Vedrud lähevad alla, originaalvedrustus ja ta on selles osas, kui ta näeb, et ta ei taha jällegi 200 Audi esitulesid, siis mul on 100 tuled on ka olemas ja nii edasi, et see on siuke mingil määral mulle meeldib, kuidas vanasti autot olid just kui konstruktorid, et sa ei ühest mudelist midagi võtta teisele panna ilma selleta, et sa pidid hästi midagi nagu kardinaalselt ringi tegema, jah. Et selles osas... Okei. Ma siia vahele küsin, et vaata enne, kui me salvestama hakkasime, siis ma nägin sul nurga taga on, vabandust, ma ei tea täpselt, mis mark see on, Honda või Nissan. Mis huvitaval hetkel siuke plaan tuli ja miks see katki jäi? Mis auto tähendab, ütled? See oli emotsiooni ost. Sain ma ta Bergi käest ja 2,5 autod. Et on olemas tegelikult kindlad ideed, aga siin vahepeal tekkisid ühed põnevamad ideed kui see projekt. Ehk siis see on hetkel ka müügil, et ma olen juba pikemat
pakkunud. Ütle korra, mis auto see on? See on Honda Accord Aerodeck. Mis see Aerodeck seal tähendab siis mingi komforttase või mingi Ei, ta on siuke huvitav kere ja ma vaatasin, hästi haruldane, neid tegelikult netist põhimõtteliselt ei saagi osta. Võib-olla praegu on olukord muutunud, aga mõni hetk, kui ma neid müüki panin, siis mobiiles oli 0, netiautos Soomes oli 0, et no isegi kui on tulnud, ega neid ei ole sinna sadu tulnud, selles mõttes paar tükki võib-olla on selle jooksul lisandunud. Et selles osas ta on... Mis on? Minu teada oli 86, midagi sellist. Ja, 80 lõpp. Et ta on hästi sarnane Civicule. Just täpselt, tahtsin just öelda, Nende klapptuuledega. Aga mis teda... Civicu moodelt rohkem uksi ja taga on üks aken veel nagu. Aga tagaosa on justkui pikendatud väikse selle Fortačka abiga ja siis on hästi imeliku kujuga pakiruumi uks, mis on klaasiga üleval. Ja see käib koos klaasiga lahti. Ehk siis sa pakiruumi sees olles saad taevast nautida. Mis loogika on, ei tea, aga näeb huvitav välja. Okei, väga põnev. Jah. Ühesõnaga, sellega oled nagu praegult, aga mis peale audit, sa jõudsid ju kuhugi maale, see ju selles mõttes tavaliselt süües kasvab isu, et ega siis... Jah, peale audit, et tegelikult mul oli sellesama Audi 100 projektiga nii tõusud kui mõõnad ja ühe mõõna siis käigus oligi nii, et käed olid põhimõtteliselt langenud, isu ei olnud tegeleda, kõik oli nagu, ei tea, see oli siuke mingi eluetapp, et me kolisime sisse sinna esimese hobigaraaži Suur-Säemäele ja siis kogu fookus läks ehituse peale ja mingi hetk ma sain aru, et ma audit ei ole puutunud nagu 2 kuud või 3 kuud, ta on värvitud põhimõtteliselt ehite. Aga sul on vaja kõik detailid üle käia, kõik sõlmed ära restaureerida, sest sa neid ju sellisel kujul ei taha tagasi panna. Kere on ilus ja sa paned sinna roostespoldid. No ei ole päris õige. Ja siis kuidagi demotiveeris, ei tegelenud ja ma teadsin, et järgmiseks hooajaks ma ilmselt autot valmis ei tee ja ma järgmist hooaega ei tahtnud vahele jätta. Ja siis ma tõin Jaapanist bussi, Toyota Alphard. See on see siuke kõrvalprojekt, mis pidi olema pereauto ja pereauto sai jällegi üks projekt. Ja. Sa ei õpi, aga... Ma ei õpi, jah. Sul on alles vähe katseid, et kui see autode arv hakkab nagu... üles minema, siis võib-olla üks, et sa õpid ära. Võib-olla see tuleb vanusega, aga... Ei, tegelikult hetkel ma tunnengi, et ma ilmselt järgmist projekti ei võta liigi ja nüüd ma jälle valetan, sest järgmine projekt on juba olemas. No võt, näed. Aga ma olen seda pausil hoidnud, kuna ma tahan kuskilt ka finantsi saada. Ehk siis ilmselt see ongi selle rohelise C2 arvelt. Okei. Aga räägi sellest bussist ka, et nagu jälle üks väga veider valik. Kuidas üldse nagu jõudsid selleni, kas sa lihtsalt vaatasid, et mis Jaapanist importida saab, või kuidas sa nagu... Ma ei tea, kus need ideed tekivad. Kas sa said selle kuskilt Jaapani oksjonilt või see oli pigem... See oli põhimõtteliselt otse Jaapani oksjonilt ostetud. Yokohama sadamast ta tuli siis Eestisse. Sain hea hinnaga. Aasta oli, või siis on bussil 2004 ja läbisõitu oli 60 000. Oli tal midagi viga ka või ei. Keerasid võtme ja... Keerasin võtmed ja selles osas kõik sõitsid arki angaari ja siis mehed otsisid rooli, et kus see nii oli? Ei, selle arkiga oli tõesti siin suurem lugu. See oligi tingitud mitte rooli otsimisega, aga vaid sellega, et tuled näitasid vales suunas.
et ma siin, see pani natuke pead sügama, et mismoodi neid siis ümber tõsta niimoodi, et nad õigesti näitaksid. Aga 1,5 kuud ja sai ikkagi arvale, et aga mismoodi sa selle tulede lahenduse siis tegid, et mõtlen, noh, mingi masstoodangu autodega, mis on mingi Euroopas või USA-s või kus iganes, nendega on lihtne, et sa lihtsalt ostad nagu sama kere lihtsalt teisele riigile toodete pealt nagu õiged tuled, aga kuidas sa sellele ilmselt ei ole ju? sellel ei olegi, kuna auto on siseturg, see on toodetud siseturule Jaapanis ja ei, neid tulesid pole saada, isegi Ameerikast mitte. Ja argis siis põhimõtteliselt soovitatigi otse koheselt, sa pead need luubid sisse integreerima, mis on sertifiteeritud, millel on need tähised ja nii edasi. Et oligi vaja need hellad sinna sisse panna ja siis sellega läks läbi. Sinu kogemus on see, et ametnikud olid isegi abivalmid ja ei üritanud mingit nalja teha sinuga? See ei olnud kohe võib-olla nii lihtne, sest ikkagi koha peal oli nii, et sa pead tuled ümber tegema ja ainult pikkade emailide siis saatmise tagajärjel tuligi välja, et vist ametnik oli juba nii tige minust, et kirjutas mulle otse mudel, mine osta, pane sisse ja tule näitama. No, miks sa kohe ütle siis, et... Tegelikult võiks jumal palju lihtsam oleks see terve see protsess või aeg kulutamata aeg, eks ole. Ametniku aeg on ja sul on kohe soovitus, et kui klienditeenindus on ju A ja O on ju. No kuule, teine asi see, et inimesed ei oleks nii vihased ka kogu aeg siis nende peale või kurjad, kui nad juba kohe oleks tegelikult nii abimeelne. Ei noh, ilma naljata. Võib-olla neil on oma mingisugune seal suvepäevade siis raames on, nad mõtlevad mingeid ülesanded endale välja. See, kes on siis... Kes kõige rohkem suudab meile saata kliendiga? Näiteks on ju, see võidab on ju. See mees vaatas, et ma olen juba nagunii ära võitnud on ju, siis lahendame ära. Aga ütle, mis auto see on, mis buss see on, see mark, mudel? Jah, see on levinud hästi populaarne mark Toyota ja Alphard on põhimõtteliselt siseturu minivan, mida toodeti peamiselt Jaapanisse, kuigi ma tean, et lõpus see on kasutusel ka teistes Aasia riikides. See on kui analoog nagu võrrelda siin meile rohkem tuntud autodega. See on Mercedes Vito V-klassi konkurent. Siis, mis on luksuslik, mis on ägedate lisadega, seal igasuguseid ägedaid komplektatsioone saab leida ja elektriliste kardinatega, need kaptenitoolidega ja nii edasi, nii edasi. Hakkame ise vaatama. Ja, ülikihvt perauto, jah, tõesti. Ja mis oli minu jaoks oluline, sellel on ka Jaapani kultuur. Ja siis neid stantsitakse ja tehakse päris ägedaid projekte. Ja sellel on kohe kõik tükid võtta ja... Tükid on kindlasti olemas, aga jällegi see tarne sealt Jaapanist siia on pigem keeruline. Ja eks hakkasime siin ise arendama, sest ka bussile oli esialgu pandud õhkvedrustus, mida ma siis nuputasin välja, kuidas ilma selleta, et Jaapanist hakata mingid asju tooma siia sobitada. Et see õnnestus ja ta on ühe hooaja sõitnud õhkvedrustusega. Ehk siis ma käisin Poolas ultreisel suurel... Sõitsid sellega kohal või? Jaa. Okei. Bussiga saab ju sõita. Bussiga ju... Ei, no jaa, ma ei tea, taas näituse mingi ultragiga näitusautodega väga ei sõidata ju. Ei, miks mitte? See on ju põhimõtteliselt oli iga päev auto. No osad eestlased läksid ju siit treilode ja asjadega kohale. No vot, eelmisel aastal ma käisin Audiga ka treile peal, aga lihtsalt see viimane spurt oli niivõrd kiire ja ilmselt ei oleks olnud valmis, et sellega nagu omal jõul nagu minna. Ei tea, vaata nii vanale autole, nii pikk sõit ka, ma ei kujuta ette, kui hea, et see on. Aga bussiga käisime, sõitsin õhkvedrustusega eelmine aasta ja nüüd see aasta
proovisin midagi kangemat, ehk siis ma võtsin õhtvedrustuse maha ja panin statilise vedrustuse. Et ta... Miks? I need some experience. Ehk siis jah, mul lihtsalt oli huvi. Ise tahtsid katsetada? Ise tahtsin katsetada, kuidas on siis staatilise autoga sõitmine. Okay. Ma just mõtlesin, et tavaliselt öeldakse, vaata, et õhu peal on hästi mugav ja hea sõita. On mugav, on praktiline, on paindlik, igatepidi. Nüüd ta saab öelda, et nüüd on ta ära katsetanud. Aga mis see kokkuvõte on, et sa aasta oled nii sõitnud, aasta oled naa sõitnud, et... No need üksikud korrad, mis ma olen nüüd selle staatilisega sõitnud, on olnud ikkagi väga suur challenge. Eriti see esimene väljasõit Stanfestile, kus ma garaažist läksin, ehk siis laagrist Koplisse sinna Krulli kvartali, ma sõitsin 1,5 tundi. Kuna ma pidin mööda ringteed sõitma ja ta ei võta kurvi, 90 kraadi kurvi ühe hoobiga. Ehk siis on nikerdamine, ütleme 3-4 korda sa pead edasi-tagasi tegema seda manöövri. Kõige hullem oli seal Stockmanni juures, kus ma panin terve ristmiku kinni, sest ma ei mahtunud. Oota, mis manöövrid sa seal tegid? No ma keerasin paremale, aga ei mahtunud sinna. Ja siis ma pidin nikerdama edasi-tagasi, sest rool käis ainult 90 kraadi. Issa. Võiks arvata, et tegelikult see Stockmanni ristmik on päris lai. No, vist ikkagi ei ole. Aga siis me käisime hiljem ka Fitted Festil Soomes sellega. Kuidas sellega laeva peal on saada? Päris hea. Ja, lauad kaasa ja... See on nagu standardvarustuses sul kuskil kaasas, Sellepärast sul ongi, vaata, terve, ma ei tea, siin on 100 meetrit brussi on varutud, et see ei ole siin garaaži ehituseks, aga see on siis ikkagi nagu erinevate projektide tarbeks. No, põhimõtteliselt võib ka nii öelda. Toorikud. Saab laudasid lõigata. Kuule, aga Andrei, aitäh sulle. Ma arvan, et selle episoodi võib vist otsad kokku tõmmata. Jaa, päris huvitav oli, et selles mõttes mina sain küll päris palju uut teada ja ma loodan, et ka meie vaatajad. Jah, et aitäh sulle tänase eest. Saime teada, millega sõidad, millega oled sõitnud ja järgmises episoodis räägime juba siis rohkem, kus me oleme ja kuidas sina siia said. Teeme nii. Aga aitäh teile vaatamas, like, share, subscribe, kõik need asjad ja näeme järgmises episoodis. Tšau! Tšau! Väga hästi!